איתמר, אונז האלט מיר דא אויף י' עמוד א', היום שמונה ושלושים יום שהם חמש שבועות ושלושה ימים לעומר. די לימוד איז לעילוי נשמת חיים אברהם בן שלמה ירוחם בן ישראל דוד, און היינט, איך האב געזאגט אז מען גייט זיך פארלערנען ווען ווען מען גייט לערנען חולין, און היינט איז געווען א גרויסע גרויסע אין הימל, א גרויסע שאלה צו מען זאל זיך פארלערנען היינט אדער צו איך זאל שלאפן נאך אפאר מינוט, און בית דין של מעלה געפסקנט וואס זיי האבן געפסקנט, און היינט גייט מען היינט גייט מען לערנען צוזאמען. זאגט די הייליגע גמרא, איתמר. אונז ווילן זיך נישט אריינרעדן אין הימלישע חשבונות, דאס איז די זאך, ווער זעמיר אונז? זאגט די גמרא, איתמר, השוחט בסכין ונמצא פגימה, איינער האט געשחט'ן מיט א מעסער און נאכדעם האט זיך אויסגעשטעלט, לאמיר זאגן א האלבע שעה נאכן שעכטן, אז דער מעסער איז פגום, ממילא איז נבילה לכאורה, אויב מען ווייסט פארדעם האט מען געטשעקט, פארדעם איז עס געווען כשר. דאס איז א שאלה, די גמרא אין נדה איז באריכות וועגן מקוואות איז די זעלבע שאלה, מיין איך אזוי, איך ווייס אז ס'איז געווען כשר, דאס איז נישט קיין שאלה, at a certain point, לאמיר זאגן זיבן אזייגער צופרי איז געווען כשר, זיבן אזייגער ביינאכט איז עס זיכער זיכער נישט כשר, אינדערמיטן האב איך גע'שחט'ן א בהמה, ווען איז דער מעסער געגאנגען קאלע? דאס איז א גרויסע שאלה, איז אזוי, אמר רב הונא, אפילו שיבר בעצמות כל היום, פסולה. אפילו אויב אין די גאנצע טאג איז דעם חכם געשטאנען און געהאקט עצמות מיט דעם, יעצט אונז ווייסן מיר אז דו האקסט עצמות מיט א מעסער גייט עס ארום, עס מוז ווערן פגום. so בעצם נאך די שחיטה, יא, בין איך אזוי, די שחיטה איז געווען twelve o'clock, פון twelve to, פון twelve to seven PM האט ער געהאקט עצמות, איז בעצם די סברה זאגט אז ס'איז זיכער געווארן קאלע דעמאלטס, אפילו הכי די הלכה איז פסולה וחיישינן שמא בעור נפגמה, אז מ'זאגט אז די פגם איז געווען פון די עור, גלייך ווען ער האט אנגעהויבן שעכטן די בהמה און ער האט געשאכטן די עור, אונז זאגן מיר אז ס'האט זיך פארהאנקערט אין די עור און דארט איז געשען די פסול. רב חסדא אמר, כשרה, פארוואס? ווייל פארקערט, אונז זאגן מיר אז בעצם נפגמה, יא, מ'דארף ארויסנעמען די שמא, ווייל שמא איז נישט גענוג צו זאגן עפעס איז כשר, אימר, בעצם נפגמה, אז מ'זאגט אז דאס איז געווארן, די האקסט עצמות דארט זיבן שעה, איז אוודאי איז נפגמה, היות איך ווייס פארדעם אז ס'איז זיכער געווען כשר די מעסער, און איך ווייס אויכעט אז דו האסט געהאקט עצמות זיבן שעה, און ממילא זאג איך אז בשעת די שחיטה איז געווען כשר, און איך זאג נישט אז בעור נפגמה. זאגט מיר בשלמא רב הונא כשמעתיה, רב הונא זאגט אזוי ווי ער האט נעכטן געזאגט אין די דף, אז אויב ס'איז א ספק איז דעמאלטס איז עס נישט גוט. אלא רב חסדא מאי טעמא, וואס איז פשט רב חסדא זאגט אז ס'איז כשר? אמר לך, זאגט דאך רב חסדא אזוי, עצם ודאי פוגם, א עצם, אונז ווייסט מען וואס עצמות טוען, א עור, לאו דווקא, עור ספק פוגם ספק לא פוגם, הוי ספק איז ודאי, ואין ספק מוציא מידי ודאי, אין א case ווי ער האט נאכדעם געהאקט עצמות, זאג איך אזוי, איך ווייס אז איך ווייס וואס עצמות טוהן, איז אוודאי. יעצט צו זאגן אז די עור האט פוגם געווען איינס פון מוציא מידי וודאי, איך בין זיכער, איך האב איך האב א זיכערע איך האב א זיכערע perpetrator וואס איך ווייס זיכער ער איז א איך ווייס וואס ער טוט, איז דו ווילסט זאגן מספק זאל איך זאגן אז דאס איז נבילה ווייל אפשר בעור נפגמה ניין, כ'ווייס נישט דא. מתיב רבא לאיתויי לרב הונא. טבל איז די זעלבע מעשה? אה דאס איז די צוואנציג פראצענט. טבל ועלה ונמצא עליו דבר חוצץ. איינער איז געגאנגען זיך גע'טובל'ט. אין די, exactly. לכאורה די וועג ווי רב חסדא זאגט עס, איז די מחלוקת נאר אין א case ווי איך קען תולה זיין אין עפעס אנדערש. אין א case ווי דו קענסט נישט תולה זיין עפעס אנדערש גיי איך טאקע לכאורה זאגן אז די פסול איז געווען פארדעם. יא ווייל טראכט אריין. ס'מוז ס'מוז נישט אזוי זיין, אבער די סברה מאכט sense, ווייל ער האט גע'שחט'ן, און ער טשעקט די מעסער פינף מינוט שפעטער, און די מעסער איז איז פגום. ווען exactly איז דאס געשען? פון די לופט? ס'איז זייער נישט מסתבר אז ס'איז געשען פון די לופט. so כ'מיין ס'איז לכאורה פשוט, אז אויב האט ער גארנישט געטון נאך די שחיטה, איז כולי עלמא מודה, און כ'זע אפילו נישט ווי ס'קען זיין א אנדערע צד אז די מעסער איז אז די פלייש זאל זיין כשר, ווייל א מעסער ווערט נישט פגום אין די לופט. so ס'קען פשוט נישט זיין. again, איך ווייס נישט, אבער אזוי assume איך at this point. יעצט, רבא גייט ברענגען א ראיה צו רב הונא אז ס'איז יא א פראבלעם. וואס איז די ראיה? ווייל ס'שטייט אז טבל, א איד האט זיך גע'טובל'ט. ועלה ונמצא עליו דבר חוצץ. און ער האט געטראפן נאכדעם א חציצה. לאמיר זאגן ער האט געטראפן אין די צאן א popcorn. יעצט פרעג א רב, איך ווייס אז ס'איז געשען, איך ווייס אז דאס איז געשען ביי, איך ווייס א מעשה, א פרוי האט דאס געשען, און דאס איז אן דעם וואס זי האט געגעסן popcorn נאכדעם. ער האט זיך גע'טובל'ט, און די נעקסטע פרי שטייט זי אויף זי האט popcorn אין איר ציינער. יעצט איז זיך געטוהן רבנים, די וועסט זיך, האלב פון די רבנים אין שטאט האבן זיך געהארגעט איינער מיטן צווייטן אויף דעם אויף דעם אויף דעם victim נעבעך, ווייל איין רב האט איר געגעבן א היתר, ווייל איין רב האט איר געגעבן א היתר, אז זי דארף נישט גיין נאכאמאל. און לכאורה איז דא א גמרא קלאר פארקערט, און ס'האט זיך געטון, יעצט איך בין נישט א רב און איך האב נישט קיין dog אין די race so איך ווייס נישט, איך זאג נאר אז. אה. נישט געווען involved, איך קען נישט קיין הלכות טבילה, איך קען נישט די זאך, so על כל פנים איז הער א מעשה, איז דא, איז וואס איז די מעשה דא? טבל ועלה ונמצא עליו דבר חוצץ, און די איד קומט ארויס און ס'איז דא א חציצה, איז אף על פי שנתעסק באותו המין כל היום כולו, אפילו די חציצה איז אויב נתעסק באותו המין, דאס מיינט, לאמיר זאגן ער האט געגעסן popcorn, איז it's hard for me to believe אז אויב האט געגעסן popcorn איז דא א צד עס צו אסר'ן. איך זע, ניין, ניין, ס'קען נישט זיין אז די גמרא רעדט פון. יא, דעמאלטס איז יא, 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 יא. עס מאכט נישט קיין sense, אבער meaning, צו מיך, צו מיך, עס קען נישט זיין, אבער למעשה, פון גמרא משמע, אז אויב popcorn לאמיר זאגן איז א חציצה, און די ציין די popcorn, כל הראוי לבילה בילה מעכבת בו. יא, אבער איך זע נישט קיין חילוק צווישן עליו, paint, נישט קיין גרויסע נפקא מינה, ס'איז אלעס די זעלבע זאך. עפעס וואס איז א חציצה און די טבילה גארנישט ווערט, יא? איז איז די הלכה איז אז אויב איינער האט זיך גע'טובל'ט לאמיר זאגן געטראפן נאכדעם א popcorn די פשטות אין די הלכה איז זיכער אז ס'איז נישט גוט ער דארף זיך נאכאמאל טובל'ען יא so דאס איז א חציצה כל הראוי לבילה בילה מעכבת בו אפילו מ'דארף נישט עפענען די מויל אין די מקווה אבער ס'דארף זיין אז ווען דו וואלסט ווען געעפנט די מויל וואלסטו געקענט גיין איבעראל וואו ס'דארף גיין על כל פנים איז לאמיר זאגן דער איד האט געגעסן popcorn meaning ער האט זיך גע'טובל'ט יא דו רעדסט לאמיר זאגן פון א פרוי'ס case האט זיך גע'טובל'ט ביינאכט פרוי האט גע'טובל'ט ביינאכט און נאכדעם די next ע צופרי 12 אזייגער טרעפט זי א popcorn stuck אין איר ציינער, איז אפילו זי געגעסן popcorn ניין אזייגער, זאגט די גמרא, אף על פי שנתעסק באותו המין כל היום כולו, לא עלתה לו טבילה, איז נאך אלץ אפילו די עסט popcorn ניין צופרי זאג איך אלץ אז די טבילה פון נעכטן איז נישט גוט געווען עד שיאמר לי, עד שיאמר ברור לי שלא היה עלי קודם לכן, ער דארף זאגן אז ס'איז ברור פאר מיך אז נעכטן בשעת'ן טבילה איז דאס נישט דא געווען. ס'איז נישט גענוג צו זאגן אז די סברה, די גלייכע סברה זאגט אז איך קען עס תולה זיין אין אין ספק מוציא מידי וודאי, ווייל איך ווייס וודאי אז popcorn מאכט איך ווייס וודאי איך האב היינט געגעסן, ספק דאס, ניין. איך זאג אין ספק מוציא מידי וודאי, און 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 פארקערט, איך זאג נישט אין ספק מוציא מידי וודאי, און עד שיאמר ברור לי שלא שלא היו עלי קודם לכן, וועט זיין א פראבלעם. זאגט די גמרא והכא דודאי טבל, ספק הוה עליה ספק לא הוה עליה, דא זעסטו אז ס'איז ספק מיט א וודאי, און די הלכה נאך אלץ וכתוב ספק מוציא מידי וודאי, דארט איז די הלכה איז אז די מענטש איז ווערט טמא, ווייל איך זאג אז די ספק פון אפשר איז יא געווען און דערנאך געווען, איז דוחה די וודאי וואס זאגט אז ער האט וודאי געגעסן היינט popcorn, און ממילא איך קען עס זיכער תולה זיין אין די וודאי. ספק אויב ער האט נעכטן געגעסן, איך ווייס, יענער ווייסט נישט, קיינער געדענקט, איך ווייס נישט ווען ער האט געגעסן, וואס ער האט געגעסן, און אפילו צו ער האט געגעסן קען זיין מ'האט עס ארויסגענומען אינצווישן, יא, איך זאג נישט אין ספק מוציא מידי וודאי, איז אויב אזוי אין אונזערע case וואלט די הלכה אויך געדארפט זיין אז די מעסער איז א פראבלעם ווייל איך זאג אז איך בין עס תולה שמא באור נפגמה. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל שאני התם דאיכא למימר, העמד טמא על חזקתו ואימא לא טבל. זאגט די גמרא, ניין, דארט איז עפעס אנדערש, דארט איז דא א חזקת טומאה. פשט איז אזוי, דאס איז זיכער אז נעכטן נעכטן ביים שקיעה איז דער מענטש געווען טמא, נישט דא וואס צו רעדן. יעצט, איך ווייס אויכעט יעצט אז ער האט עפעס אין די צאהן וואס דאס זאגט אז עס איז נישט קיין גוטע טבילה. יעצט איז אזוי, דו ווילסט זאגן, פשט אז די גמרא דרייט איבער די ספק מיט די וודאי די other way around, די גמרא זאגט אזוי, די גאנצע טבילה איז א ספק, היות דער מענטש איז אוודאי טמא, און עפעס וואס וואס איז וואס לייגט אריין א ספק אין די שאלה, איז אויב איז אין ספק מוציא מידי וודאי, די וודאי זאגט אז ער איז טמא, די ספק זאגט אז איך ווייס נישט ווען די חציצה איז געשען און ממילא איז אין ספק מוציא מידי וודאי. די גמרא נו, מה שאין כן די מעסער, די מעסער איז איז נישט דא קיין חזקה, זאגט די גמרא, וואס דרייסט א קאפ, אוודאי. נו, דאס איז די זעלבע מעשה. הכא נמי העמד בהמה חזקתה, די בהמה איז אויך געווען אסור באכילה נעכטן, פארן שחיטה, right? די בהמה, דו האסט געשחט'ן מיט א מעסער, און יעצט ווייסטו די מעסער איז פגום, זאגט די גמרא אז ניין, אז די בהמה, די בהמה איז okay, זאגט די גמרא די בהמה איז אסור באכילה, און דו ווילסט זאגן די בהמה איז מותר באכילה, און יעצט האב איך א ספק אויף די מעסער, איז די זעלבע case, ס'איז ממש mirrored exactly די case, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט ווי דו קענסט עס אפפרעגן, זאגט די גמרא. אה, זאגט די גמרא, דאס זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא הכא נמי, פרעגט די גמרא צוריק, הכא נמי העמד בהמה בחזקתה ואימא לא נשחטה, זאג ס'איז נישט געשאכטן געווארן, זאגט די גמרא וואס הייסט, הרי שחיטה לפניך, איך זע דאך ס'איז געשאכטן, זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין תירוץ, ווייל הכא נמי הרי טבל לפניך, so זאגט די גמרא, דו קענסט נישט זאגן הרי טבל לפניך, וועגן ווער זאגט די טבילה איז א כשר'ע טבילה? הא אתילדא באורייתא, ס'איז דאך דא א ריעותא אין די טבילה, ווייל דער מענטש האט א חציצה, זאגט די גמרא הכא נמי אתילדא באורייתא, דא איז אויך דא א ריעותא ווייל ס'איז דאך דא א פגם אין די מעסער. זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע תירוץ, זאגט די גמרא סכין אתרעי, בהמה לא אתרעי. איז נישטא קיין ריעותא אין די בהמה. ס'איז דא א ריעותא אין די מעסער. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. אה, איין מינוט. so דאס איז, דאס איז ווייטער די מחלוקת רב הונא און רב חסדא. איין מינוט, איז לאמיר, לאמיר, לאמיר דא אביסל צוזאמברענגען די נושא. די גמרא זאגט אזוי, א מענטש וואס קומט ארויס, א מענטש האט זיך גע'טובל'ט, און טרעפט א חציצה זעקס שעה שפעטער, אפילו אזוי ווי ער האט געזאגט א גוטע משל, אפילו ער איז א painter, און ער האט געטראפן paint אויף זיין לייב, איז אפילו ער האט געפעינט יענע טאג, ווייסע paint, און נאך אלץ גייט די הלכה זיין אז ער די טבילה איז נישט כשר, ביז ער זאגט ברור לי איך געדענק זיכער אז ס'נישט געווען בשעת די טבילה, אויב זאגט ער ס'איז נישט בשעת די טבילה דעמאלטס איז okay, אבער אויב זאגט ער נישט ברור לי, איז דעמאלטס ווארפט מען עס אין garbage, די טבילה איז טובל'ען נאכאמאל, זאגט גמרא פארוואס? איי ס'איז איין ספק מוציא מידי וודאי, ס'איז א וודאי אז ער האט געפעינט זעקס שעה שפעטער, ס'איז א ספק צו ס'איז געווען דארט פריער, זאגט גמרא ניין ס'ארבעט נישט אזוי, פארקערט די וודאי איז אז ער איז געווען טמא פאר די טבילה, איז א ספק צו ער האט זיך גע'טובל'ט אדער נישט. זאגט גמרא וואס הייסט אוודאי האט ער זיך גע'טובל'ט, זאגט גמרא ניין, נישט אוודאי האט זיך גע'טובל'ט, דער מענטש האט א ספק אויף זיין לייב און ס'קען זיין, ס'איז דא א ריעותא וואס זאגט אז ס'קען זיין ער האט זיך קיינמאל נישט גע'טובל'ט, און ממילא איז אין ספק מוציא מידי וודאי, וודאי ער איז איז טמא, ספק שמא טבל שמא לא טבל, יעצט מיט וואסער רעכט האב איך צו זאגן אז א ספק שמא טבל שמא לא טבל, הרי טבל לפניך, גמרא ניין, היות אויף אים האט ער א חציצה, די חציצה זאגט שמא לא טבל. יעצט לאמיר דאס apply ען צו די בהמה. די בהמה זאגט די גמרא איז א אנדערע מעשה. ווייל די בהמה איז אין הכי נמי. נעכטן איז ער געווען טרייף, אבער שחיטה לפנינו. יעצט ווען דו קוקסט אן די בהמה, די בהמה האט נישט קיין שום problems. קוק אים אן. ער זעט אויס ווי א כשר'ע beautiful שטיקל כשר'ע פלייש. ער האט נישט קיין ריעותא בכלל. ס'איז דא א external ריעותא. די external ריעותא זאגט נישט אז דאס איז א ספק שמא נשחט. יעצט די לומדות איז אביסל שווערער. okay, I don't know. וואס הייסט אז עס ווערט טויט? די שאלה איז נישט יעצט ווערט טויט, די שאלה איז צו צו אלס ווערט טבילה. אין הכי נמי, וועגן דעם די הלכה איז וועגן דעם די הלכה איז אז אז ס'הייסט נישט קיין טבילה. ניין, ווייל די גמרא זאגט הרי שחיטה לפניך. די גמרא זאגט אז אז הרי שחיטה לפניך. אז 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 די זאגט די גמרא הרי טבל לפניך. די גמרא איז נישט אמת. אז ביי ביי טבל קענסטו נישט זאגן טבל לפניך, ווייל ער איז אוודאי טמא, און א ספק טבילה. שחיטה זאגט די גמרא איז טאקע אוודאי איסור געווען נעכטן, אבער למעשה מ'האט מ'האט אויפגעקלינט דאס און מ'האט עס גע'שחט'ן. איי זאגסט דא א ריעותא? ס'איז נישטא קיין ריעותא אין די בהמה, ס'איז דא א ריעותא אין די מעסער, נישטא קיין ריעותא אין די בהמה. איז א אנדערע זאך. גמרא מיתיבי, שחט את הוושט, ואחר כך נשמטה הגרגרת, כשרה. נשמטה הגרגרת ואחר כך שחט את הוושט, פסולה. okay, so. געב מיך א second. Oh wow, יוי. אה ניין, די זענען, די זענען פון פרי. so, דא דא א בהמה, דא דא א פייגעלע, וואס א פייגעלע דארף מען שעכטן איינס פון צוויי סימנים. און יעצט איז איז אזוי, אויב האט ער געשחט'ן די ושט, און נאכדעם די גרגרת איז אויסגעריסן געווארן, לאמיר זאגן אן א שחיטה, איז דעמאלטס okay, האט געשחט'ן איין סימן, אויב פארקערט, אויב ערשט איז געווען די פראבלעם מיט די גרגרת, און נאכדעם איז איז די ושט, דעמאלטס איז עס נבילה, יא ווייל דעמאלטס איז נישט געווען קיין שחיטה. וואס איז אויב שחט את הוושט ונמצא הגרגרת שמוטה? ס'האט געשחט'ן די ושט, און די גרגרת איז איז איך ווייס אז ער איז נישט אין פלאץ יעצט, ואיני יודע אם קודם שחיטה נשמטה, און אין די case איז די פייגל נבילה, ואם לאחר שחיטה נשמטה. נו, דאך א ספק, זה היה מעשה ואמרי, כל ספק בשחיטה פסול, כל ספק בשחיטה, כל ספק בשחיטה איז פסול. איז אויב אזוי איז עס פסול. אמרי כל ספק בשחיטה לאתויי מאי. לאו לאתויי כהאי גוונא, לכאורה, פיין, דו ווילסט מיר זאגן אז די case איז נבילה? זאג מיך אז אין א case ווי איך ווייס נישט צו צו נשמט הגרגרת פאר די ושט אדער נאך די ושט, זאג מיך אז דאס איז א פראבלעם, וואס לאזט מיר זאגן כל ספק בשחיטה? כל ספק בשחיטה מיינט אז חוץ אין די case איז דא א אלגעמיינע דין וואס איז נוגע אנדערע cases, וועלכע אנדערע case איז דומה צו די case אז איך האב גע'שחט'ן און ס'איז דא אופן ווי בעצם ס'איז א גוטע שחיטה, ס'איז דא א אנדערע אופן ווי א זאך איז געשען א משהו אנדערש און איך האב נישט קיין וועג פון מכריע זיין, אזוי ווי זאגט די גמרא אזוי ווי די מעסער. אז דא האב איך א, דא האב איך, אז אז דא איז אויך דא א ספק בשחיטה, וואס איז די ספק בשחיטה? אז איך האב א מעסער, און איך ווייס נישט צו די מעסער איז נפגע געווארן פאר די שחיטה אדער נאך די שחיטה, איז א ספק, נו, די ספק געזאגט כל ספק בשחיטה פסולה, איז לכאורה איז א ראיה ווי רב הונא, און נישט ווי רב חסדא. גמרא ניין. לא. לאתויי ספק שהה, ספק דרס. אה, אז ס'איז דאך דא די פסולים פון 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 שחיטה, יא שהה, נעכטן געלערנט אין דף, שהה מיינט אז ער האט געכאפט א קלאץ אינמיטן די שחיטה. אפילו א second, יא, געכאפט א קלאץ אינמיטן די שחיטה, דאס איז שהה, און דרס מיינט אראפגעדרוקט אנשטאטס גיין back און forth. איז יא אויב איז איז יעצט איינער געשאכטן און נאך די שחיטה ווייסט ער נישט ווי אזוי צו עס איז געווען א דריסה צו עס איז געווען א גוטע שחיטה, אין אזא case איז כתוב שחיטה פסולה, אבער נאך אלץ אין די second case קען זיין אז היות ס'איז געווען א כשר'ע second צופרי און היות איך האב זיכער אוודאי אז ער האט געהאקט עצמות 7 שעה און איך ווייס אז עצמות מוזן פוגם זיין א מעסער אזוי איז די מציאות עצמות פוגם א מעסער איז די גמרא אין אזא case איז כאילו אוודאי ס'איז געווען א כשר'ע מעסער ביי די שחיטה. די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס. מאי שנא התם מתילדא באורייתא בבהמה. יא, זאג מיר איך, לאמיר מחלק זיין צווישן די צוויי סימנים. דו ביסט דאך דא מחלק. דו זאגסט מיך אז ביי די פייגל איז ווען ס'איז נישט מיט א גרגרת און איך ווייס נישט וואס איז געווען פארדעם אדער נאכדעם איז עס נבילה. דו זאגסט מיך ביי די מעסער איז עס okay. גמרא לאמיר פארשטיין פארוואס. איז אזוי, מאי שנא התם מתילדא באורייתא בבהמה. הכא סכין אתראי, אה, זאגט די גמרא, הכא מאי שנא. זאגט די גמרא, I'm sorry, יא, זאגט די גמרא מאי שנא. פארוואס איז עס אנדערש צו די גרגרת איז נישט מיט אדער די ספק דרס ספק שהה, די אלע ספיקות versus די מעסער, זאגט די גמרא זייער סימפל, די זעלבע תירוץ ווי פריער. ווען דו האסט א בהמה וואס אונז ווייסן מיר אין אלגעמיין אז די בהמה איז אייביג געווען א פראבלעם נעכטן, ווייל נעכטן איז זי געווען אבר מן החי, so נעכטן איז זי נישט גוט געווען. יעצט אויב איז דא עריות אין די בהמה יעצט זאג איך okay, אויב איז דא עריות אין די בהמה יעצט, איז נעכטן איז זי געווען א וודאי פראבלעם, היינט איז דא עריות, איז זאג איך אז די גאנצע מעשה איז איין גרויסע ספק וואס איך האב נישט קיין רעכט עס צו כשר'ן. אבער אויב די בהמה איז clean, ס'איז נישטא קיין פראבלעם מיט די בהמה, ס'איז דא external equation וואס דאס ברענגט אריין די גאנצע זאך אין א פראבלעם, זאגט די גמרא דאס מיט אזא זאך, בפרט אויב איך קען עס תולה זיין אז ס'איז געשען דא עפעס וואס איז וודאי מאכט א פראבלעם, איז דעמאלטס איז זיך עצה מיט מיט אוודאי און ער גייט זיין כשר. זאגט די גמרא התם מתילדא באורייתא בבהמה און אין די עוף. הכא סכין אתראי בהמה לא אתראי והלכתא כוותיה דרב הונא. אה, זאגט די גמרא אזוי. והלכתא כוותיה דרב הונא כשלא שיבר בה עצם. והלכתא כדרב חסדא כשיבר בה עצם. אה, זייער אינטערעסאנט, נישט ווי אונז האבן געלערנט. זאגט די גמרא די הלכה איז ווי רב הונא אויב שיבר בה עצם, דאס מיינט, I'm sorry, אויב לא שיבר בה עצם, און כוותיה דרב חסדא אויב שיבר בה עצם, אין אנדערע ווערטער, וועג ווי אונז האבן געלערנט, איז דאך קיינמאל נישט געקומען מחלוקת. איין מינוט, אבער ערשט לאמיר זאגן וואס די הלכה איז. און די הלכה איז אז אויב לא שיבר בה עצם, איז עס כשר. יא, אויב לא שיבר בה עצם, ניין. ניין ניין ניין, אויב לא שיבר בה עצם האבן אונז געזאגט פשוט א מעסער אין די לעדל איז איז אוודאי obviously איז געשען ביי די עור. אבער אויב שיבר בה עצם בין איך תולה 7 שעה האקן עצמות. זאגט די גמרא, פיין. די גמרא מכלל דרב חסדא אף על גב דלא שיבר בה עצם, אלא במאי איפגום, אה זייער גוט. זאגט די גמרא עס קען דאך כל הכי זיין. וואס איז רב חסדא'ס מעשה? ס'איז געווען אין די שיפלאד. אזוי זאגט מען שיפלאד, ניין? יא, ס'איז דארט געזעצן, און ווי אזוי פונקטליך ווילסטו אז אז אוודאי איז ער נפגם געווארן מיט די אור, וויאזוי איז ער געווארן, דו רעדסט אין די לשכה? די ש אוודאי, ווי האלט ווי האלט מען די שוחט מעסער אויב נישט אין די שיפלאד אין די לשכה? anyway, איז זאגט די גמרא, בכלל רבי חסדא אמר בעצם אלא במאי איפגום? זאגט די גמרא, אימא בעצם דמפרקת איפגום. אה, ביי די מפרקת, זאגט די גמרא, ער האט געשחט'ן א בהמה, עס האט אריינגעהאנקעט אין די אין די אין די אין די אין די אין די vertebrae פון די פון די פון די פון די בהמה, און דאס איז נאך די שחיטה, יא, ס'איז שוין נאך שחט בשניים יעצט קענסטו טון וואס דו ווילסט, איז איז דאך דא דא דארט א ביין, איז איך ווייס נישט געווען כשר פארדעם, איז געווען א מפרקת, איז ממילא נישט קיין פראבלעם, און ממילא אפילו יעצט נאך די שחיטה האסטו א האסטו א פגם, יעצט יעצט again, אזוי זאגט רב חסדא, אונז גיימער נישט קויפן די רב חסדא, ווייל די הלכה איז אז אויב לא שיבר בה עצם, גיימער אונז פסק'נען ווי רב הונא, אז אונז גיימער זאגן אז ס'איז נפגם געווארן פארדעם. אבער דו ווילסט וויסן ווי רב חסדא אליין האלט? רב חסדא אליין האלט אז אפילו אין אזא case ווי ס'איז געווען אינעם שיפלאד, איז נאך אלץ איז ער כשר, איז נאך אלץ די בהמה כשר, איי במאי איפגום? במפרקת. אפילו איך האב נישט קיין שיבר בעצמות 8 שעה, מיט וואס ביסטו עס תולה? זאגט רב חסדא איך בין עס תולה אין די מפרקת. so again, וואס די גמרא שטעלט אוועק איז רב הונא און רב חסדא האבן א מחלוקת אין ביידע cases, סיי צו כל היום כולו און סיי צו גארנישט. רב חסדא גייט מכשיר זיין אין ביידע cases, מיט וועלכע רעכט גייט ער מכשיר זיין אז מען האט גארנישט געטון? איי ער קען דאך נישט תולה זיין אין די עצמות אין די מפרקת. רב הונא פסל'ט אין ביידע cases ווייל ער זאגט אז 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 די בהמה האט א חזקת נישט כשר, און finish, איז דא איז דא יעצט ביי אים איז עריות אין די מעסער גענוג, און ממילא איז א פראבלעם. גמרא הוה עובדא וטריף רבי יוסף אתליסר חיותא. מורא'דיג. אויב איינער האט געטשעקט א מעסער צופרי, ער האט געשאכטן 13 בהמות, לאמיר זאגן געשאכטן 20 בהמות. צוואנציג בהמות האט ער געשאכטן, און נאכן שעכטן צוואנציג בהמות האט ער געטשעקט די מעסער נאכאמאל. שטעלט זיך אויס א פגם. איז, again, לאמיר אונז, אונז זעמיר די רבנים, וואס פסק'נסטו? ס'איז מחלוקת רב הונא און רב חסדא. רב הונא זאגט, אלע זענען נבילה. ער האט נישט געטשעקט די מעסער גארנישט. זיכער נישט ווי דו זאגסט. רעדט שטות אויף שטותים. הבל הבלים האסטו יעצט געזאגט. זיי שטיל. ניין. לויט רב חסדא אז זיי אלע זיין כשר ווייל גייט תולה זיין אז מפרק זענען די לעצטע. יא? און לויט לויט רב הונא זענען אלע נבילה. יא, עס איז פשוט. אזוי לכאורה וואלט געדארפט אויסקומען. און וואס האט ער גע'פסק'נט, רבי יוסף? רבי יוסף האט גע'פסק'נט, איין מינוט לאמיר זען, איך האב נאכנישט געליינט די מעשה, איין מינוט. ביז דרייצן חיות, דאס מיינט צוריקצווועגס לכאורה פון די לעצטע דרייצן עלן זיין כ'ווייס נישט צו דרייצן מיינט אז נישט קיין חילוק וויפיל די שעכטסט. אה געשאכטן דרייצן, אה איז אויב אזוי איז איז פסק'נט ווי רב הונא basically. יא, כמאן, זאג מיר כרב הונא ואפילו בקמייתא, אה, לכאורה אלע, זאג מיר לא כרב חסדא אלא בר מקמייתא, אה, אזוי ווי דו האסט געזאגט. אה, זאג מיר ווי רב חסדא מ'איז תולה מיט די מפרקת אין די ערשטע, ואיבעית אימא לעולם כרב הונא. so דאס איז נישט געזאגט שטות און מישן, די גמרא זאגט ווי דו האסט געזאגט, אז מ'איז תולה אינעם, פארשטייסט וואס די גמרא זאגט ווי דו האסט געזאגט, וואס זאגט די גמרא נישט ווי איך זאג? איז א תולה מפרקת אין די לעצטע, וואס איז דאס? ואיבעית אימא לעולם כרב הונא אז ס'איז יא א פראבלעם, דאי כרב חסדא מכדי מיתלא תלינן, ממאי דבעית מפרקת דקמייתא איפגום, דילמא בעית מפרקת דבתרייתא איפגום, אה זייער גוט. איז אויב ער פסל'ט, עס מאכט נישט קיין sense צו תולה זיין אין די מפרקת פון די ערשטע, וועגן די גאנצע ווארט פון רב חסדא איז אז ער זאגט אז די מעסער איז האט בעצם א חזקת כשרות אין certain sense, און ממילא איך גיי עס תולה זיין אין די לעצטע זאך וואס איז דא געשען. און אויב אזוי, מיט דעם אז ער געפסל'ט דרייצן בהמות מוז זיין אז ער האלט ווי רב הונא און ממילא פסל'ט ער אלע, אלע זענען נבילה, און דארט קענסטו שוין נישט מחלק זיין. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי. רב כהנא מצריך בדיקתא בין כל חדא וחדא. רב רב כהנא איז מחייב צו טשעקן אינצווישן. נו, כמאן כרב הונא. לכאורה ווי רב הונא. ולמיפסל קמייתא. זאג מיר אזוי. למיפסל קמייתא. איין מינוט, לאמיר זען א second. מיר וועלן למיפסל קמייתא. כרב הונא ולמיפסל קמייתא. איין מינוט. ולא כרב חסדא, אלא אכשרה בתרייתא. אה. so. גמרא, כרב הונא, ולמיפסל קמייתא, לא כרב חסדא אלא אכשרה בתרייתא. כאילו וואס איז די point דא? פארוואס איז ער מצריך בדיקה? איז ער מצריך בדיקה ווייל ער האלט ווי רב הונא און און ווען וואלסט ווען נישט געטשעקט וואלסטו גע'פסל'ט אפילו די ערשטע און ממילא זעט מען ווי מ'פסק'נט יא פארוואס איז ער מצריך צווישן יעדע איינס? ער פסל'ט יעדע איינס פאר די פריערדיגע, פארוואס הייסט ער דיך טשעקן צווישן יעדע איינס? ער הייסט דיך טשעקן צווישן יעדע איינס צו כשר'ן די וואס דו האסט יעצט גע'שחט'ן, אפילו די וואס דו האסט שוין געהאט גע'שחט'ן, ווייל די בדיקה וואס דו האסט געטון פארדעם גייט נישט העלפן, און דו דארפסט אייביג establish ן נאך יעדע שחיטה אז די מעסער איז נאך אלץ כשר, ווייל אויב דו גייסט נאכדעם מגלה זיין אז די מעסער איז א פראבלעם גייסטו נישט קענען תולה זיין אלץ אינצווישן, גייסט זאגן אז אלץ איז למפרע געווארן פסול, זעסטו האלט ווי רב הונא? גמרא לא, ס'קען זיין האלט ווי רב חסדא, איז אכשרה בתרייתא, נאר ער וויל זאגן אז די צווייטע איז כשר, און אויב דו האסט נישט געטשעקט אינצווישן גייסטו קענען זאגן בעצם א ספק על כל פנים אז די מפרקת פון די ערשטע איז געווען א פראבלעם. גמרא אי הכי תיבעי נמי בדיקת חכם. א. דארף מען דאך עס ווייזן פאר א חכם. איך האלט נאך אינמיטן די היינטיגע דף. גמרא, עד היכן דמי בסירן. גמרא יוחנן מאי קרא נמי לא. אמר רבי יוחנן לא אמרי לה רסקן לחכם. זאגט גמרא, זאגט גמרא אבער פארוואס דארף מען ווייזן א סכין צו א חכם בכלל? basically די הלכה איז אז מען דארף ווייזן א סכין צו א חכם. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא דא אינצווישן ער שטייט ער דאך די שוחט שעכט דרייצן בהמות, צווישן יעדע בהמה טשעקט ער די מעסער. זאגט גמרא ער דארף גיין צום רב צווישן יעדע, זיכער ער דארף נישט גיין צום רב, ער איז דאך אין שלאכט הויז. ער קען נישט גיין צום רב צווישן יעדע איינס. זאגט גמרא okay, ער דארף דעם מסר'ן, ער קען אויך. זאגט גמרא ער דארף דעם מסר'ן, ווי דארף איך דעם מסר'ן געווען היינט צופרי ווען איך האב געדארפט לויפן צום רב ווייזן די מעסער פאר כ'האב אנגעהויבן מיין גאנצע שחיטה expedition. זאגט גמרא ניין, דאס איז אלס געבן כבוד פארן חכם דארף מען אים ווייזן די מעסער, בעצם ער דארף דעם מסר'ן, נאר די חכם דארף מען געבן זיין פלאץ. אבער אינצווישן, די בדיקה אינצווישן, היות די חכם האט געגעבן א הכשר היינט צופרי, דארף מען שוין נישט גיין טשעקן אינצווישן יעדע איינס. און אונז גיימיר דארפן דא בלייבן. ווייל די ברודער גיבט בייזע אויגן.